Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai, nu wa hkum sha ni yawng a ntsa, Hpa Madu Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai, sharin lum ai chyeju gaw, tut hpring tsup nga u ga, akyu hpyi shakram dat ai law. Dai ni, 2023 ning ngu ai shaning ningnan de anhte du dep shang wa lu saga ai re. Lai wa sai shaning hta anhte yak ai, hkak ai, kyin dut ai, myit ru ai, myit tsang ai, jam jau jam hkau, hkum sumpa hkrum hkra rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai da sha, anhte hpe lakawn la nna, dai ni anhte kabu gara ai hte shaning ningnan ngu ai 2023 de du lu ai lam rai sai. Lai wa sai ten shaning ni hta anhte tsawra ai dum nta masha ni, jinghku jingyu ni, nu wa hpung masha ni, nkau mi hti ngam mat ai lam mung, anhte hkrum hkra na saga ai re. Rai tim, dai ni Karai Kasang anhte hpe e matut na n-gun atsam jaw lam woi ai chyeju hta, anhte ni gaw Karai Kasang a chyeju hta shaning ningnan de du dep shang wa lu saga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe kalang bai anhte rau sha jawm myit, jawm mang, jawm n-gun la na matu, Chyum laika langai hpe hti mayu hku re. Dai gaw Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 4, daw kaji 35 kaw na 41 hta rawng ai mungga rai nga ma li ai. Dai shani na a shana du jang, shi gaw anhte wora hkan de rap wa saga, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Dai rai nna, shawa masha ni hpe kau da nhtawm, shi kaman nga ai hte maren, shanhte gaw shi hpe li hta e jashawn la mu ai. Li kaga mung shi hte rau naw lawm ma ai. Shaloi nbung laru kaba ru wa nna, hkaleng ni li hta kaput bang wa ai majaw, dai li gaw hpring magang wa ai. Shi chyawm gaw, li mai de punghkup ntsa e yup pyaw nga ai. Shaloi shanhte shi hpe jasu nna, "Sara e, anhte mat mat na hpe nang hpa n nawn nga n ni?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai majaw, shi rawt nna, nbung hpe daru wu ai hte, dai nawng hpe, "Atsin sha rai nga u," ngu wu ai. Dai nbung mung num mat wa nna, akatsi sha rai mat wa ai. Shaloi shi gaw, "Nanhte hpa majaw hkrit nga myit ta? Nanhte kamsham ai myit garai n rawng nga myit ni?" ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Shanhte mahtang hkrit kaba hte hkrit nga ma ai. "Ndai wa gaw kadai wa re ai i?" nga, dai nbung hte nawng pyi shi a ga madat nga ma hka, nga nna shada da tsun shajang ma ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai chyum ga hta mahta nna, anhte wora hkan de rap wa saga ngu ai ga baw hpe jawm n-gun la ga. Du mayu ai shara langai mi de du lu na matu, anhte rap di ra ai lam galaw ra ai re. Israela masha ni Hkanan mung de shang na matu, Jordan hka rap di ra ai. Machina ga na ni wai maw hkran de rap na matu, Mali hka hpe lai wa sai ten hta gaw, sanghpaw hka li ni hte rap ra ai. Ya dai ni gaw mahkrai hte lai rap di ra ai. Ya ndai mabyin hpe Yesu Hkristu tsun ai shaloi, ndai Marku a kabu gara shiga na mali na Chyum laika gaw, Galile nawng ngu ai hta byin ai mabyin re hpe anhte chye lu ai. Ndai Galile nawng hpe Yawshu laika 12:3 hta gaw, Kinnaret ngu na mung shamying ai. Ana Yawhan 6:1 hta a jang gaw, Tiberi nawng nga na mung shamying ai hku re. Ndai nawng gaw, nammukdara kaw na pe 700 nyem ai shara hta nga ai hpe anhte chye lu ai. Panglai kaw na shadawn ai shaloi, pe 700 nyem ai. Shi a galu de, deng 13 galu nna, deng 8 dam dik ai shara gaw, deng 8 dam ai hpe anhte chye lu ai. Ndai gaw Yerusalem a dingdung maga, deng 16 tsan ai shara gaw nga ai nawng re hpe ma anhte chye lu re. Ndai nawng gaw hka sung dik ai shara gaw pe 150 ram sung ai hpe anhte chye lu ai. Hpung labau sara kaba rai nga ai Josephus ngu ai wa tsun ai gaw, ndai nawng hta nga hkan ai hpali 300 ram rau sha ngai galaw sha ai lam hpe tsun ai. Ndai Yesu Hkristu a ten hta mung, hkali 300 ram galoi mung e nga hkan sha na nga ai hpe anhte chye lu ai. Ndai hkali ni mung gade ram ba ai dam ai ngu hpe, 1989 ning hta du shaw la lu ai hkali dingsa hpe anhte yu shaloi e, pe 20 kru e lama 9 galu nna, dam de pe 7 e lama 5, galu de ndai sungdam de i, pe 3 e lama 9 galu ai hpe anhte chye lu hku re. Ndai nawng a grup yin gaw anhte yu shaloi e, bum ni hte shinggrup da ai hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, nbung katsi ni bung nna, bum kaw na nbung kahtet de hkrum jang e, a kadawng sha nbung laru ni bung wa chye ai hpe mung anhte chye lu ai. Madu Yesu Hkristu a sasana bungli hta e shi a mauhpa lamik kumla ni hpe ndai shara kaw e shi madun dan ai hpe anhte mu mada lu ai. Ndai ya, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 8, daw kaji 23 kaw na 27 hta mung, Yesu Hkristu gaw hka leng hpe jasin ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, ya dai ni ndai nawng kaw Madu Yesu Hkristu tsun ai mabyin hta shi tsun ai ga si, wora hkran de rap wa saga, ngu ai ga si hta mahta na, anhte jawm n-gun la ga. Nambat langai hku na gaw, ga si Chyum laika hta rawng ai, daw kaji 35 hta rawng ai sha i, wora hkran de rap wa saga. Ya ndai hka nawng a sinpraw hkran maga de gaw, Yuda mung n rai sai, ndai gaw kaga mungdan de rai sai, ga mungdan, Gentile ngu ai i, mungdan re ai hku rai nga, ndai sinna hkran maga de gaw Yuda ni nga ai, sinpraw hkran maga de gaw kaga mungdan sha ni nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a aten hta ndai wa ni hpe e nawng de shachyut bang kau ai, ngu ai shaloi e, ndai gaw sinpraw hkran maga de wa byin ai mabyin mamun rai nga ai. Sinna hkran na ni Yuda ni gaw anhte wa n nem ai, wa shan n sha, aten ndai sinpraw hkran maga na ni gaw wa shan sha, ndai hku re ai hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte hpe wora hkran de rap wa saga ngu ai gaw, anhte nga nga ai shara kaw nna, grau kaja ai de shing n rai, ndai anhte grai pyaw ai hku na nga nga ai English ga gaw comfort zone ngu ai shara kaw na, tora uncomfort i, anhte hta kala mung n mu yu ai, n du yu ai, n sa yu ai shara de, n hkawm yu ai ginra de, anhte hkawm sa wa na hpe tsun ai lam re. Ndai lam hta anhte law law dai kala mung n du yu shi rim jaw, anhte hta e hkying hkat ra lam, challenge ngu ai, Myen ga gaw singkawmuk ngu ai, ndai gaw grai nga hpe anhte chye na mu mada lu nga hku re. Ya ndai 2022 ning hta anhte ni lai di sai, yawng hkra hte mung yak ai hkak ai kyin dut ai kaw na anhte lai lu saga re, Karai Kasang a makawp maga hta anhte lai lu sai. Ya 2023 ning de anhte du wa, wora hkran de ngu ai, dai 2023 ning de anhte rap wa ga rai sai. Ya anhte hta yoga ana zinli naw nga ai, ya ndai maran ana zinli ni grai bai sawng wa hpe e shiga ni hta anhte mu lu nga ga ai re. Dai hte maren, anhte mung sa lam mung, lai wa sai shaning na hte htaning ya 2023 ning a wa byin na n chye. Ndai lam de anhte sa wa shaloi e, anhte ni dai ni hkyen lajang ra lam ni, anhte myit shajin ra lam ni, law law rai nga, wora hkran de anhte a matu hkying hkat ra lam, anhte challenge ni law law nga de, anhte sit sa wa ra nga hku re. Shaloi jang she anhte mung du mayu ai shara pandung de anhte mai du ai. Ndai challenge, anhte a hkying hkat ai lam anhte n nga jang gaw, anhte du mayu shara de du lu ra lam mung n nga ai, dai hpe anhte myit dum ga, dai majaw wora hkran de dai ni anhte rap saga. Lam lahkawng hku na gaw, daw kaji 37 kaw tsun ai ga re ai. Anhte mat mat na hpe nang hpa n nawn nga ni? Ya sape ni gaw ndai ga hpe tsun ai. Hpa majaw, ya shanhte nbung laru bung wa, grai kaba ai, mi sha tsun ai, Galile nawng gaw grup yin de lungrawk ni hte hkrai nga taw nga ai, lungrawk bum ni nga ai majaw, ndai nawng kaw na hka katsi prung wa hte kawng kaw na kahtet ai ndai hkawng hkrum jang, a kajawng sha nbung laru ni bung wa hpe anhte chye lu ai. Myen ga hta gaw lepwi lewe nga na i, mungtet mungdai nga na ndai a kajawng sha byin wa ai nbung laru ni byin ai hku re. Ya ndai nbung laru byin wa majaw, shi a sape ni kajawng ai. Ya shi a sape ni hpe yu shaloi e, malawng ga gaw nga hkan sha ni re. Grau na gaw ndai nga nawng kaw e nga hkan sha, Petru, Andre, Yaku, Yawhan ni gaw ndai nawng a lam hpe mi kachyi ten kaw na ndai gaw nga hkan sha ni re. Kaning re nbung laru wa jang, gara hku rai na shanhte yawng chye chyalu re ai. Dai majaw Yesu mung myit amu sha hte shi gaw, 40 mai ga de yup taw nga hpe tsun ai re. Hpa majaw, shi a masha ni hpe shi kam ai, Hpa majaw grai kung kyang ai nga hkan sha ni re, hkali hpe gara hku she, kaning re ai nbungru hpe gara hku lai di na, shanhte chye ai ni re. Dai majaw shi grai kamhpa, myit mu myit hkut ai hte, myit anung sha rai nna, Yesu gaw yup pyaw nga ai rai nga ai. Dai Shakawn Kungdawn sara wa mung ndai hpe tsun ai i, Shakawn Kungdawn 4, kaji 8 hta mung, Shakawn Kungdawn sara wa mung ndai hpe asan sha tsun da, ngwipyaw ai hte ngai galen taw nna yup nga nngai, kaning rai nme law, a katsi n nga ai shara e nga timung, Yehowa nang hkrai nga ai hpe sumnung sha nga nga shangun nngai. Karai Kasang anhte hpe pyaw sha nga shangun ai, kaning re ai ru yak jam jau hkrum tim, Karai Kasang gaw anhte hpe pyaw sha nga shangun ai re. Rai tim, ya, nang gaw sape ni gaw hkrit tsang nna, karum la rit law, Madu e, nang anhte si wa na hpe hpa zawn n nawn ai i? Yesu hpe mahtang, shanhte nhtang de mara shagun nna hpyi shawn ai lam hpe mu ai. Karum la rit, ndai ningbaw ningla kaja ni gaw mayak jam jau hkrum hkra nga ai ni hpe tsawra galoi mung e woi hparan lu ai atsam nga re i? Ningbaw ningla ni gaw shi a masha ni yak hkak jam jau hkrum hkra wa jang, galoi mung atsam rai woi hparan lu ai atsam nga ai. Dai majaw gaw, daw kaji 39 di daw hta, nbung laru hpe shi daru kau ai, rai i? Asim sha nga u, atsin sha nga u, sim rai nga u, atsin sim rai nga u, ngu wu ai, nga na tsun ai. Ndai hpe anhte yu shaloi e, Madu Yesu Hkristu gaw hka nbung laru hpe e madu ai garai re ai, madu ai re ngu hpe anhte nang kaw mu mada lu nga ai. N-jaw, Karai Kasang gaw ndai hpe hpan da ai, nbung hpe hpan ai, Karai Kasang yawng hpe hpan da. Dan jaw shi mung Karai Kasang re ai ngu hpe ma, ndai gaw shadan shadawng ai lam rai nga ai. Shi a sape ni chyawm gaw, shanhte shi a hpang she hkan tim, shanhte gaw hkrit tsang ai, Yesu kadai re hpe shanhte atsawm n chye ai hku, ang ai hku re. Anhte Yesu Hkristu ndai gaw e, shi nan Karai re ai ngu hpe shi a sape ni hpe madun dan ai, nbung laru hpe daru nna, atsin sha sim, atsin sha nga u, ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Karai Kasang a atsam marai, Karai Kasang galaw ai mu, Karai Kasang zawn shi ga mung ni hpe galaw ai ngu hpe anhte mu mada lu nga hku re. Ndai zawn e byin ngut ai hpang, sape ni san ai ga lam masum gaw baw da nga yang e, ndai wa gaw kadai wa re i? Ndai wa gaw kadai wa re ai i? Ndai zawn re nbung laru sin mat ai, ndai zawn re na nbung laru byin nga kaw na aktawng a sin mat wa hpe mu shaloi, sape ni grai hkrit kajawng mat ai i? Sape ni sanpoi hkrat ai hku rai nga, hpa baw sanpoi, makam masham sanpoi hkrat ai. Mi, nbung laru hpe ma hkrit ai. Ya gaw, nbung laru hpe sin lu ai, shanhte hte rau nga, shanhte madu ngu ai, Yesu Hkristu hpe mung shanhte gaw bai hkrit wa de du wa ai. Madu shanhte chye na da gaw, Yehowa Karai Kasang chyu sha she panglai zawn re mahkra hpe madu nna sin lu ngu hpe mu ai. Ya shanhte hkan nang taw nga, shanhte madu ngu ai Yesu Hkristu wa, ndai magam bungli hpe, panglai hpe, nbung laru hpe sin kau dat ai majaw, shanhte gaw grai hkrit kahpra ai lam byin hkrum hkra sai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte mung sape ni hkrum hkra ai zawn re nbung laru hpe anhte hkrum hkra nga ga ai. Mungkan ga na hkrit hpa tsang hpa, kajawng ai, shing lum ai n nga ai, kahpra let nga ra taw ai ten hkying re ai. Rai timung e, dai ni anhte kamsham nga ai Madu Yesu Hkristu gaw, ndai hpe dang lu ai wa re ai, ndai hpe sin lu ai wa re ai, shi hte rau hkawm jang, ndai re ai nbung laru pran gaw anhte hkawm sa timung, hpa n tsang ra na re. Ndai Madu Yesu gaw, anhte yawn hpa mabyin hta anhte hpe simsa ngwipyaw ai lam jaw ya lu ai Madu rai nga ai. Ndai Madu Yesu gaw anhte a mayak manghkang lapran kaw anhte hpe simsa shing lum ai lam jaw ya lu ai Madu re. Grau na anhte myit kraw kata kaw na n shing n lum ai, shinggan na nbung laru, dai hta grau na anhte n shing n lum ai gaw, kraw kata myit kata kaw na n shing n lum ai, emotional storm ngu ai, ndai mahtang, dai ni anhte hpe e grai myit sharu myit shatsang ai lam byin ai. Rai timung e, anhte kamsham ai hkye la Madu Yesu, anhte a matu shangai wa ai Yesu gaw, anhte a mayak manghkang kaw na anhte hpe simsa ai lam jaw ya lu na re. Anhte a kamsham ai Madu Yesu Hkristu gaw, anhte a myit tsang hpa, myit tsang nga ai lam lapran kaw na anhte hpe simsa lam jaw ya na re. Laika ka sara langai mi tsun da, Simsa lam a hpyen majing gaw da, tinang hkrum, tinang n kam ai lam re ai da, myit tsang ai lam re da, hpa baw hpe myit tsang ai, shawng de hpa baw byin wa na ngu hpe tsang ai lam re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte wora hkran de rap wa saga, ndai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga re. Anhte hka kaw lup si saga, nga na n tsun ai, wora hkran de rap wa saga. Yesu a sape ni nbung laru hkrum ai majaw hkrit tsang ai, Yesu Hkristu hpe mung hkrit ai, ndai wa kaning re re i, nga hkrit ai. Dai ni, anhte shinggyim masha ni, anhte hpung masha ni, Karai Kasang hpe hpan da Madu hpe hkrit na malai, grup yin a mabyin hpe grau hkrit ai. Dai gaw hpa majaw, anhte a manghkang wa rai ta nga yang e, anhte byin hkrum hkra nga ai mayak manghkang, hkrit hpa tsang hpa hpe jaw ai lam jaw ai hku, jaw hkrak ai hku, lam ang ai hku, anhte n shani ai majaw, anhte n sa majaw re ai. Nbung laru hpe anhte jaw ai hku n lai ai majaw, anhte a sanghpaw gawt ai ni hka leng ntsa kaw sanghpaw hpe gara hku lai na ngu hpe shanhte chye ai ma ai lam tsun ai i. Ya dai ni, anhte mung ndai Madu hte rau, dai hka leng hpe gara hku woi lai na ngu chye ai Madu Yesu Hkristu anhte hte rau re ai. Dai Madu hte anhte sa jang e, anhte a yak hkak ai, anhte myit ru myit tsang ai lam mahkra gaw hkoi mat na re. Dai Madu hte rau anhte hkawm ga. Dai Madu gaw anhte hpe tsun nga, wora hkran de rap wa saga. Wora hkran, dai ni anhte 2023 ning de anhte rap sha wa sai. Ndai kaw e, dai ni anhte gaw n mu lu shi ai re, kaning re, hpa baw byin wa na n chye ai. Rai timung e, dai hpe madu ai Yesu Hkristu hte rau rai jang, anhte hpa mung n tsang ra na re. Shi gaw anhte a prat hkrun lam, anhte a myi yang, anhte a tsinyam tsinda mahkra hpe shi madu ai, shi up hkang taw nga, yawng mayawng hpe up ai wa re, shingra tara mahkra hpe up ai wa re. Dai Madu hte rau anhte sa ga. Dai Madu gaw anhte hte galoi mung rau nga ai Madu re ai. Dai Madu gaw anhte a myi yang manghkang mahkra hpe galoi mung chye ai wa re. Dai Madu gaw anhte a myi yang manghkang hpe mahtai jaw ya lu ai wa re. Dai Madu ngu ai Yesu Hkristu hte rau anhte matut na, anhte a prat hkrun lam hpe hkawm ga, anhte wora hkran de rap wa saga. Dai Madu hte rau anhte wora hkran de rap wa saga law.